Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa sa Diyos, Diyos, sa sa Espiritu Espiritu Santo. Santo. Amen. Ito ako sa Diyos Diyos nga nga mahal, mahal, magkagawad sa katanan, magbubuhat sa langit ug siyuta. Ito ako kung sa Kristo, yung buktong anak kamong Ginoo, panahon Pontius lalong sa Espiritu Santo, ug natawag gikan ni Maria nga ulay. Naganto siya sugod ni Poncio Pilato, gilan sang sa krus na matayo gilubong, ato siya sa ngamatay, katulog adlaw na banhaw siya. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Diyos nga mahal, magkagawad sa katanan. Gikan dito mabalik siya ang bukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, Santos Katoliko, Apostoliko nga simbahan, sa kambitan sa mga santos, sa kapastiluan sa mga sala, sa pagabanaw sa lawas ug sinubay walay katapusan. Amen. Ama naman ka sa mga langit, pagkay ko ng iyong ngalan, mawat ka na may magingarian, matuman na yung pag-uotin sa yuta niyo sa langit. Ang kalanuna mas matagadlaw, yatag ka na mo karong adlaw, pasaylo kami sa mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, kung dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuan luwas sa kami sa nandautan. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ganang Diyos manakan nimo. Bulan ikaw sa babay nga tanan, bulan man sa pambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa magkamatayon. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ganang Diyos manakan nimo. Bulan ikaw sa babay nga tanan, bulan man sa pambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa magkamatayon. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ganang Diyos manakan nimo. Bulan ikaw sa babay nga tanan, bulan man sa pambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa magkamatayon. Himaya samahan sa Anak, sa Diyos, sa Espiritu Santo. Mayngon sa sinugdan ug karon sa gihapon sa magtuigan ng walay katapusan. Amen. Ang unang misteryo sa kasakit mo ang pag-antos ni Jesus dito sa tanaman sa Getsemani. Amahan mo na ka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, mawat ka na mo imong gingharian, matuman yung pagbuot din sa yuta ng sa langit. Ang kalanuna mo sa matagadlaw, yatag ka na mo karong adlaw, pasaylo kami sa mga sala. Ingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuan luwas sa kami sa nandautan. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Diyos manakan nimo. Bulan ikaw sa babay nga tanan, bulan man sa pambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa magkamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ganang Diyos manakan nimo. Bulan ikaw sa babay nga tanan, bulan man sa pambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa magkamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ganang Diyos manakan nimo. Bulan ikaw sa babay nga tanan, bulan man sa pambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa magkamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ganang Diyos manakan nimo. Bulan ikaw sa babay nga tanan, bulan man sa pambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa magkamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ganang Diyos manakan nimo. Bulan ikaw sa babay nga tanan, bulan man sa pambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa magkamatayon. Magimaya ka Amen. Maria, na puno ka sa grasya, ang ganang Diyos manakan nimo. Bulan ikaw sa babay nga tanan, bulan man sa pambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa magkamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ganang Diyos manakan nimo. Bulan ikaw sa babay nga tanan, bulan man sa pambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa magkamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ganang Diyos manakan nimo. Bulan ikaw sa babay nga tanan, bulan man sa pambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa magkamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Diyos manakan nimo. Bulan ikaw sa babay nga tanan, bulan man sa pambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa magkamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ganang Diyos manakan nimo. Bulan ikaw sa babay nga tanan, bulan man sa pambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa magkamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak, sa Diyos, sa Espiritu Santo. Mayon sa sinugdan ug karon sa gihapon sa magtuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, Pasaylo silo kami kami sa mga sala, luwas kami sa kalayo sa imperno, dalatan ng mga kalagatan sa purgatorio dada sa langit, labi na katuwing taong may kinahanglan sa imong Diyos magkalugod panabang. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit mo ang paglatos kang Hesus nga gigait sa usa ka haliging bato. Ang hanamo ana akas mga langit, pagdaigo na imong ngalan, mabut ka na mo imong gingharian, matuman pubot din isyo tayo sa langit. Ang kalaon namo sa matagalaw, yata ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunual sa kami sa daotan. Amen. Magimaya ka Marian, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manakan imo, bulahan ikaw sa bayang tanan, bulahan sa malabungas tiyan mga sa Jesus. Santa Maria,
inahan ka sa Dios, sigaampo mo kay makasasala karon sa oras sa mong kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka nimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan sa panabungas diyan mga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigaampo mo kay makasasala karon sa oras sa mong kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka nimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan sa manabungas diyan mga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigaampo mo kay makasasala karon sa oras sa mong kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka nimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan sa malabungas diyan mga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigaampo mo kay makasasala karon sa oras sa mong kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka nimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan sa malabungas diyan mga sa Santa Maria, Jesus. inahan ka sa Dios, sigaampo mo kay makasasala karon sa oras sa mong kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka nimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan sa malabungas diyan mga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigaampo mo kay makasasala karon sa oras sa mong kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka nimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan sa malabungas diyan mga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigaampo mo kay makasasala karon sa oras sa mong kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka nimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan sa malabungas diyan mga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigaampo mo kay makasasala karon sa oras sa mong kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka nimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan sa malabungas diyan mga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigaampo mo kay makasasala karon sa oras sa mong kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka nimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan sa malabungas diyan mga sa Jesus. Maya Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigaampo mo kay makasasala karon sa oras sa mong kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak si Diyos ng Espiritu Ngayon sa Santo. sugdan karon sa gabon hangtod sa mga katuig kayong wala katapusan. Amen. O Jesus, kung sila kami sa mga sala, luwas sa kami sa kalagi sa impyerno, dala ng mga kalangan sa purgatorio dala sa langit, labi na dito yung tao, kinahanglan sa gustong kaluoy panaba. Ay katulungan misteryo sa kasakit, mao ang pagpurong-purong kang Jesus sa mga maidlot nga mga tunog. Amahan mo na ka sa mga langit, pagdahi ko ng iyong ngalan, umapat ka na mo ang iyong gingharian, matuman na iyong pagbuot, tinisayo tamang sa langit. Ang kalanuna mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, pasaylo kami sa mga salaingan nga nagapasaylo kami sa mga nakasalak na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay no nga luwas sa kami sa nandawatan. Pagimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang kaning Diyos manakan imo. Bulan ikaw sa babay nga tanan, ng bulan sa bambungan sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, nan ka sa Diyos, igampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa makamatayan. Magimaya Amen. ka Maria, na puno ka sa grasya, ang kaning Diyos manakan imo. Bulan ikaw sa babay nga tanan, ng bulan sa bambungan sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, nan ka sa Diyos, igampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa makamatayan. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang kaning Diyos manakan imo. Bulan ikaw sa babay nga tanan, ng bulan sa bambungan sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, nan ka sa Diyos, igampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa makamatayan. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang kaning Diyos manakan imo. Bulan ikaw sa babay nga tanan, ng bulan sa bambungan sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa makamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ganun Diyos manakan imo. Bulan ikaw sa babay nga tanan, ng bulan sa bambungan sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa makamatayon. Magimaya ka Amen. Maria, na puno ka sa grasya, ang ganun Diyos manakan imo. Bulan ikaw sa babay nga tanan, ng bulan sa bambungan sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa makamatayon. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ganun Diyos manakan imo. Bulan ikaw sa babay nga tanan, ng bulan sa bambungan sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa makamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ganun Diyos manakan imo. Bulan ikaw sa babay nga tanan, ng bulan sa bambungan sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa makamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ganun Diyos manakan imo. Bulan ikaw sa babay nga tanan, ng bulan sa bambungan sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa makamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ganun Diyos manakan imo. Bulan ikaw sa babay nga tanan, ng bulan sa bambungan sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa makamatayon. Amen. Magimaya samahan sa anak sa Diyos sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gyapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus, Jesus, ko pasaylo kami sa mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dala ng mga kalagantos purgatorio dala sa langit, hilabi
labi na gid katuig tao na kinahanglan sa Dios ng kaluoy panabang. Ang ikapat nga misteryo sa kasakit mo ang pagpasaan ni Hesus sa krus ngadto sa bukid sa Kalbaryo. Ama na mo anak kas mga langit pagdaigo na imong ngalan mabot ka na mo imong gingarian matuman pagbuot tinisyo ta sa langit. Ang kalano mo sa matag adlaw ihata ka namo karong adlaw paselo kami sa mga sala. Ingon nga paselo kami sa mga nakasala kanamo ug dili mo kami itugyan sa panalay hinunualo sa kami sa daotan. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka si grasya ang Ginoong Diyos manaka nimo bulahan ikaw sa bayang tanan blab sa mga bungas tiyan mga sa Santa Maria inahan ka sa Dios igampo mo kayo makasasala karon ug sa oras sa mong kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka si grasya ang Ginoong Diyos manaka nimo bulahan ikaw sa bayang tanan blab sa mga bungas tiyan mga sa Santa Maria inahan ka sa Dios igampo mo kayo makasasala karon ug sa oras sa mong kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka si grasya ang Ginoong Diyos manaka nimo bulahan ikaw sa bayang tanan blab sa mga bungas tiyan mga sa Santa Maria inahan ka sa Dios igampo mo kayo makasasala karon ug sa oras sa mong kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka si grasya ang Ginoong Diyos manaka nimo bulahan ikaw sa bayang tanan blab sa mga bungas tiyan mga sa Santa Maria inahan ka sa Dios igampo mo kayo makasasala karon ug sa oras sa mong kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka si grasya ang Ginoong Diyos manaka nimo bulahan ikaw sa bayang tanan blab sa mga bungas tiyan mga sa Santa Maria inahan ka sa Dios igampo mo kayo makasasala karon ug sa oras sa mong kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka si grasya ang Ginoong Diyos manaka nimo bulahan ikaw sa bayang tanan blab sa mga bungas tiyan mga sa Santa Maria inahan ka sa Dios igampo mo kayo makasasala karon ug sa oras sa mong kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka si grasya ang Ginoong Diyos manaka nimo bulahan ikaw sa bayang tanan blab sa mga bungas tiyan mga sa Santa Maria inahan ka sa Dios igampo mo kayo makasasala karon ug sa oras sa mong kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka si grasya ang Ginoong Diyos manaka nimo bulahan ikaw sa bayang tanan blab sa mga bungas tiyan mga sa Santa Maria inahan ka sa Dios igampo mo kayo makasasala karon ug sa oras sa mong kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka si grasya ang Ginoong Diyos manaka nimo bulahan ikaw sa bayang tanan blab sa mga bungas tiyan mga sa Santa Maria inahan ka sa Dios igampo mo kayo makasasala karon sa oras sa mong kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka si grasya ang Ginoong Diyos manaka nimo bulahan ikaw sa bayang tanan blab sa mga bungas tiyan mga sa Himaya Santa Maria inahan ka sa Dios igampo mo kayo makasasala karon ug sa oras sa mong kamatayon. Amen. Himaya sa mansanak sa Diyos ng Espiritu Santo. Ngayon sa sinugdan karon sa gapon hangtod sa mga katuig nga katapusan. Amen. O Jesus, ko pasilo kami sa mga masala, luwas sa kami sa kalayo sa impyerno, dala tayo mga kalagatos purgatorio dala sa langit, labi na katuig tao, kinahanglan sa Diyos ng kaluoy panabang. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit mao ang paglansang o pagkamatay ni Hesus sa krus. Amanaw na kasamang langit pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka na mong imong gingarian, matungo na yung pagbuti ni sa itapan ni sa langit. Ang kalan mas matagadlaw ihatag ka namo karong adlaw pasaylo kami sa mga masalaingan nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay no alawas sa kami sa dautan. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang ganun Diyos manaka nimo. Plan ikaw sa babae nga tanan mulan sa pambunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria nan ka sa Dios igampo mo kami mga makasasala karon ug sa oras sa mga kamatayon. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang ganun Diyos manaka nimo. Plan ikaw sa babae nga tanan mulan sa pambunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios igampo mo kami mga makasasala karon ug sa oras sa mga kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang ganun Diyos manaka nimo. Mulan ikaw sa babae nga tanan mulan sa pambunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios igampo mo kami mga makasasala karon ug sa oras sa mga kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang ganun Diyos manaka nimo. Mulan ikaw sa babae nga tanan mulan sa pambunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios igampo mo kami mga makasasala karon ug sa oras sa mga kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang ganun Diyos manaka nimo. Mulan ikaw sa babae nga tanan mulan sa pambunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios igampo mo kami mga makasasala karon ug sa oras sa mga kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang ganun Diyos manaka nimo. Mulan ikaw sa babae nga tanan mulan sa pambunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios igampo mo kami mga makasasala karon ug sa oras sa mga kamatayon. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang ganun Diyos manaka nimo. Mulan ikaw sa babae nga tanan mulan sa pambunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios igampo mo kami mga makasasala karon ug sa oras sa mga kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang ganun Diyos manaka nimo. Mulan ikaw sa babae nga tanan mulan sa pambunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios igampo mo kami mga makasasala karon ug sa oras sa mga kamatayon. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang ganun Diyos manaka nimo. Mulan ikaw sa babae nga tanan mulan sa pambunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios igampo mo kami mga makasasala karon ug sa oras sa mga
kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka nimo. Bulan ikaw sa babae nga tanan, bulan sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, nan ka sa Diyos, ikampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak sa Diyos, sa Espiritu Santo. Mayingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga tuigan nga walay katapusan. Amen. Jesus ko, pasaylo Sila kami sa mga sala, luwasa kami sa kalagit sa impyerno, dadata ng mga kalangatos purgatorio sa langit. Labi na katulong tao na kinahanglan sa Diyos ng kaluoy ko na. Pag-ampo alang sa kalinaw. Mama Maria, pinaagi sa imong panabang. itugot ng umuyo kami kanimo, ipadangat ang kalinaw sa mga banay, sa mong nasod, o sa tibuok kalibutan. Maghimaya ka, Reyna, inahan sa kaluoy kinabuhi kinatamis, ikaw ang gilauman na mo, maghimaya ka. Nagapanawa kami kanimo, ang maghingilan anak ng iba. Nagapangapaw kami nag-aagulog, Paghinlak nilang malungan. Nana amang manggalang pawilingin mo kanamo kanamo kanang imong matang mululuyan o kuno ubos kini paghilin kita mo kanamo ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ang mahal na bunga sa tiyan mo ay magahop ay maluluyon ay matamis sa Birhen Maria. Igampo kami santos nga inahan sa Dios. Aron may mo kami tako sa gisat sa mga Ginoong Kristo. Nita niya sa mahal nga Birhen Maria, Ginoo, Kaluoy kami, Kristo, kaluoy kami, Ginoo, kaluoy kami. Kristo, Patalinghogi kami, Diyos amahan sa langit, kaluoy kami, Diyos anak manunubos sa kalibutan, kaluoy kami, Diyos Espiritu Santo, kaluoy kami, Santissima Trinidad sa usa ka Diyos, kaluoy kami. Santa Maria, Igampo mo kami, Santa Inahan sa Diyos, igampo mo kami, Santa Birhen sa mga Birhenes, igampo mo kami, Inahan ni Kristo, igampo mo Inahan kami, sa Diyos ng grasya, igampo mo kami, Inahan sa labing ulay, igampo mo kami, Inahan nga maligdong, igampo mo Inahan kami, nga walay hilabti, igampo mo Inahan kami, nga labing putli, igampo mo kami, Inahan nga maluluyon, igampo mo Inahan kami, nga labing dalaygon, igampo mo kami, Inahan nga magtatambag, igampo mo Inahan kami, sa magbubuhat, igampo mo Inahan kami, sa manluluwas, igampo mo Inahan kami, sa Santa Iglesia, igampo mo kami, Birhen nga labing maalam, igampo mo kami, Birhen nga labing talamdan, igampo mo kami, Birhen nga labing bantugan, igampo mo kami, Birhen nga labing gamhanan, igampo mo kami, Birhen nga maluluyon, igampo mo kami, Birhen nga matinud-anon, igampo mo kami, salamin sa katarungan, igampo mo kami, lingkuranan sa kinaadman, igampo mo kami, baso nga espirituhanan, igampo mo kami, baso nga dungganan, igampo mo kami, talagsaong baso sa debosyon, igampo mo kami, rusa nga dili matukid, igampo mo kami, turi ni David, igampo mo kami, turi nga garing, igampo mo balay kami, nga bulawan, igampo mo araw ka kami, sa kasabutan, igampo mo kami, ultahan sa langit, igampo mo bitoon kami, sa kabuntagon, igampo mo kami, mabaskog sa mga masakit, igampo mo kami, tagpanan sa mga makasasala, igampo mo kami, maghumpay sa mga masulubon, igampo mo kami, mananabang sa mga Kristiyanos, igampo mo kami, rayna sa mga angheles, igampo mo kami, rayna sa mga patriarkas, igampo mo kami, rayna sa mga propeta, igampo mo kami, rayna sa mga apostoles, igampo mo kami, rayna sa mga martires, igampo mo rayna kami, sa mga confessores, igampo mo kami, rayna sa mga berhines, igampo mo kami, rayna sa mga santos, igampo mo kami, rayna nga gipanangpon nga wali salang panulundon, igampo mo kami, rayna nga gipasaka sa langit, igampo mo kami, rayna sa santos nga rosaryo, igampo mo kami, rayna sa pamilya, igampo mo kami, rayna sa kalinaw, igampo mo kami. Kordero sa Diyos na nanggawagtang sa mga sala sa kalibutan, Pasayloa kami Ginoo, Kordero sa Diyos na nanggawagtang sa mga sala sa kalibutan, dungga kami Ginoo, Kordero sa Diyos na nanggawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. magampo kita, o Diyos kang kansang bugtong anak, pinaagi sayang kinabuhi, kamatayon ng pagkabanaw, Ilukat mo ilukat mo kami kami ngatos ngadto sa kinabuhi kinabuhing walay katapusan. katapusan, Itugot ng amuyo kami kanimo, ipadangan ipadangat sa mga pamalandong sa mga misteryo sa Santo Rosario, sa mga sa mahal nga Birhen Maria, amo amo untang untang maangkon maangkon ug ug mauptan mauptan ang mga sad nini, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang memorare, hinumduman mo o mahimayaw yamot nga Birhen Maria, nga wala pagay dungga nga may usa sa mga dindangop sa imong panalipod, nangayo sa imong panaba, nangaliya sa papamama nga imong gibiyaan, dinasig ining pagsalig, nagadangop ako kanimo, uulay sa mga ulay, akong inahan, kanimo bidoon ako sa imong atubangan, ani ako puno sa kasalanan ug sa kasubo, inahan sa Dios, ayaw tamaya ang akong mga pagampo, hinunuha sa imong kaluoy, pamatia og ihatag ang akong ipangayo. Amen. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Diyos, sa Espiritu Santo. Amen.